Arslanlıktı. Yolbarıs'tan küçük o. Arslan boyu ülken bırak. Yolbarıs kaç çıkırdı. Arslan bunun kasında kalıp koyardı. İkiyi de küçük jügüledi. Ol bırak. Tügülesiye arslanlan gelip kaladı. O ülken arslan. Yolbarıs'tan. Yolbarıs oradan küçükleri küçükleri de Жолбарыстың да күші көп. Ол қатты төбелсет. Аңдардың бәрі одан қорқады. Арыстан мұқты еткен ол аң патшасы. Арыстан «а-а-а» деді. Деп жауапты. Арыстанның түрі үйдеде көп-көп жүні болады. Оның тұмсығы болады. Ине сияқты болады түсі. Оның тырнағы ұзын. Мен жолдарды жақсы көрем. Екеуі де көп-көп, күші көп.